pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantine Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Ashley, Macy, Elsan Rice, Tony Mendoza, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Pacencia and Pedro Sanchez, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angelen Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Manlutak, Medina and Pauline Tan family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carreon, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Gelson and Lisa Lynn Pasano, Elisa, Conrado and Yeprosinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Janice and Glenn Bermudo, Edwin and Cherry Gaza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TG Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Gozum family, Taginod family, Manabat, Buan, Angeles, Dimacali, Nulod, and Sao Chong family. Para king birthday da ri Angela Manabat, Ludi Zason, Nenita Manabat. Para king makapasbaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Iran Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Reon, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Blessy Maglalang, Twinkle, Lara Reyes, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Jinel Serrano, JP Nichols Cortez. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Monico Tungul, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleni Araulio, Jermaine Victor Prancher, Lucia Flores, Marieta, Roelio, Wela, Raquel, Rael, Roman, Edna, Roel, Eric, Cyril, John John, Niño Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Ocampo, Conrado Maglalang, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Mariposa Mahia, Vicente Ocampo, Ferdy Ustimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Senior and Junior, Belenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta Antonio, Maria Emerenciana, Marcial Trinidad, Roberto, Mirihilda Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Roberto Huang, Jose Bituin, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Luciano, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Risting, Carling, Verting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi Layug, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Fresi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maria Castro, Julieta, Jove Karel, Joan Clelano, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Marvin Dalugdugan, Tessita, David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalina, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence, Davis, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Marianos, Chanel, Jade, Muli, Cesar, Biscoco, Dionisia, Emilio, Cornelia, Virginia, Felix, Cuenco, Aurora, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Luz, Reino, Jose Flores, Ronnie, Ray, Irene, Kiambao, Clarita, Mangalikmot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminihilda, Marivic, Antonio, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria, Victoria, Ruben, Manalili, Sani, Tomas, Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano, Malyari, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfred Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Angelina, Aaron, Gabriel, Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Renato Senior, Victor, Isabel, Jose, Juanita, Nora, Marcela, Benjamin, Lydia, Miguel Senior, Cesar, Antonio, Luis, Jose Bituin, Enrique, Tantenco, Dominica, David, at ding anggang kaladwa king purgatorio, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Ano yan? Magandang hapon po. Inaanyayahan ko po ang lahat ng ating mga deboto, mga bisitang deboto na pumunta po tayo sa bandang likuran. And let us occupy the open space over there at the back. At papanatilihin po natin ang kaayusan, katahimikan, upang lalo nating maramdaman ang presensya at pagkanandyan ng ating Poong Nazareno. At ihanda na rin po natin ang ating mga sarili para sa Santa Misa. Maraming salamat po. Talakad ta pu. Natitipon tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya at pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo at ng Diyos Ama ay palaging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. O Diyos na Panginoon, ikinalulugod at ipinagkakapuri namin ang pagdalaw mong ito sa aming parokya, ang parokya ni Santiago Apostol, na iyong ipinapalaging na dapat na maging pugad ng iyong pag-ibig. Igawad mo nawa sa amin, Panginoon, ang iyong pagpapala, at basbasan mo kaming lahat na naririto, at huwag mo sana kaming idulot na kami ay makagawa ng anumang ikalulumbay mo. Kami ay iyo, aming Panginoon. Ingatan mo kami lagi, at bilang pag-aari mong tunay, magpakailanman. Siya nawa. Amang Diyos sa kalangitan at Hari ng sangkalupaan, Diyos na walang kapantay, mabait at puno ng karunungan, Ikaw ang nag-iisa at tunay naming Ama. Hindi matapos-tapos ang awa at magpakupkop sa aming taong lupa at alabok. Iyong idulot ang wala mong hanggang habag. Iligtas mo po ninyo kami sa lahat ng dalita, sakit at hilahin na pinagdadaanan ng iyong anak na ginigiliw. Ang sangkalupaan, tao mang mabulisik, may karamdaman at bait, sampu ng mga hayop sa lupa at dagat ay uod lamang na gumagapang lipos ng dilang kasamaan. O Birheng Ina, kami ay inyong tulungan sa anak mong sinta na nagpakasakit dahil sa sala ng tao. Mayamang batis ang iyong puso sa pagmamahal sa amin. Ipanalangin mo kami, aming Inang Birhen, sa iyong anak na si Jesus at sa mga anghel at banal na kami ay patawarin. O Santisima Trinidad, tatlong persona, iisang Diyos na wagas. Amen. Lumuhod po tayo. O kaibig-ibig na Jesus, Korderong lubhang maamo ng Diyos, kami na himbing makasalanan ay nagpupugay at sumasamba sa kagalang-galang na sugat sa balikat na likha ng pinasan mong napakabigat na krus, na umukit sa laman mo at nagpalitaw sa iyong buto, na nagdulot sa iyo ng sakit na higit sa alinmang sugat sa kagalang-galang mong katawan. Sinasamo ka naming nagdaralitang Jesus, kami nagpupuri sa iyo at gumagalang, at umiibig at nagpapasalamat, nang dahil sa kagalang-galang at kasakit-sakitang sugat ay isinasamo namin sa iyo, na alang-alang sa napakabilis na hapdit, sa walang kapantay na bigat ng iyong krus, ay kaawaan mo kaming makasalanan. Patawarin mo ang lahat naming mabigat at magagaang sala, at ihatid kami sa langit sa pamamagitan ng landas ng iyong krus. Jesus ko, ikinintal mo ang pangalan namin sa mga sugat mo, at itinago mo kami roon nang makaligtas sa kaaway na tukso at alang-alang sa karamihan ng iyong sugat at kapakinabangan ng iyong kagalang-galang na katawan, ay pagkalooban mo ang kaluluwa namin sa pagpanaw sa daigdig na ito. Ang kaluwalhatiang makamtan namin dahil sa mga hirap at sakit ng iyong kamatayan. Siya nawa. Mahal na Poong Jesus Nazareno, sa harapan ng iyong katawan aming nagugunita ang kahanga-hanga mong ginawa sa iyong kapakumbabaan. Ikaw ay naging tao, taong katulad namin sa lahat ng bagay, liban lamang sa kasalanan. Bagamat walang ginagawang anumang kasalanan, ikaw ay kinapopootan nila, labis na pinahirapan at ipinako sa krus para mamatay. Ngunit hindi mo sila pinagbantaan, hindi nagbalak na gumanti, bagkus binaligtad mo ang lahat. Ang poot nila sa iyo, pagliligtas sa kanila. Ang lahat ng kasamaang ginawa nila sa iyo ay pinagbunga mo ng mabuti para sa kanila. Ikaw ay muling binuhay ng Diyos Ama. Pinatunayan mo sa lahat ng tao na hanggang sa katapusan ng panahon na ang pag-ibig ay kinalugdan ng Diyos, na ang pag-ibig mas malakas kaysa poot, mas malakas kaysa dahas at kamatayan. Mahal na Poong Nazareno, habang kami ay tingin nang tingin sa iyong larawan, itanim mo sa aming puso't isipan ang iyong kagandahang loob. Amen. Ang litanya sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit. Maawa ka sa amin. Diyos Anak, sumakop sa sanlibutan. Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo. Maawa ka sa amin. Santisima Trinidad, iisang Diyos. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, karunungang walang hanggan. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, ipinagbili sa halagang 30 kwartang pilak. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, nagpatira pa sa lupa sa pananalangin. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, ipinagkanulo ni Judas sa isang halik. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, iginapos ka ng kawal. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, tinalikdan ng kanyang alagad. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, iniharap kay Anas at Caifas. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, sinampal ng isang alipin. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, pinaratangan ng mga bulaang saksi. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, pinarusahan ng kamatayan. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na niluraan. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na pinaringgan. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na sinampal sa pisngi. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na makatatlong itinatwa ni Pedro. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na iniharap kay Pilato. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na inuyam at kinutya ni Herodes. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na binaruan ng damit na puti. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, ipinagpalit kay Barabas. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na sinugatan ng mga hagupit. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nasugatan sa ating mga kasalanan. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na itinuring sa isang ketongin. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na binalabalan ng puting damit. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na pinutungan ng koronang tinik. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na pinalo ng siit sa ulo. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na hiniling ng mga Hudyo na ipako sa krus. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na pinarusahan ng kadusta-dustang kamatayan. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na ibinigay sa kalooban ng iyong mga kaaway. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na pinagpasan ng mabigat na krus. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na inakay na parang tupa sa pagpatay. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na hinubaran ng iyong mga damit. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nangako sa paraiso sa nagsising magnanakaw. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, nagbilin kay San Juan sa iyong ina bilang anak na tunay. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nagsabing ikaw ay pinabayaan ng iyong ama. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, sa iyong uhaw ay binigyan ka ng apdo at suka upang inumin. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nagpatunay na lahat ng hinatulan tungkol sa iyo'y naganap na. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nagpaubaya ng iyong kaluluwa sa mga kamay ng iyong ama. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na naging masunurin hanggang sa kamatayan sa krus. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na sinaksak ng isang sibat. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nagbadya ng aming mga utang. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na ibinaba sa krus. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na inilibing sa yungib. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na buong luwalhating nagbangon sa gitna ng mga patay. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na umakyat sa langit. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno, aming tagapamagitan sa Ama. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nagsugo sa iyong mga alagad, sa Espiritu Santo ang Paraklito. Maawa ka sa amin. Jesus Nazareno na nagpupuri sa iyong ina nang higit sa mga nabubuhay at mga patay. Maawa ka sa amin. Sa lahat ng kasamaan. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa poot, pagkamunghi, at sa bawat masamang kalooban. Mahabag ka sa amin, Panginoon. Sa digmaan, taggutom at salot. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa lahat ng panganib sa isip at katawan. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa katawang walang hanggan. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng kalinis-linisang paglilihi sa iyo. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng iyong kahimahimalang kapanganakan. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng mapagkumbaba mong sirkumsisyon. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng iyong binyag at pag-aayunong banal. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng malupit na paghagupit at pagpuputong sa iyo. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng kamahal-mahalan mong pagkamatay sa krus. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng iyong maluwalhating pagkabuhay na muli at pag-akyat sa langit. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa pamamagitan ng pagpapanaog mo sa Espiritu Santo, ang Paraklito. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Sa araw ng paghuhukom. Mahabag ka sa amin, O Panginoon. Kaming mga makasalanan. Sumasamong dinggin mu kami. Na kami ay iyong iligtas. Sumasamong dinggin mu kami. Na kami ay patawarin. Sumasamong dinggin mu kami. Na loobin mo kami ay magtamo ng tunay na pagsisisi. Sumasamong dinggin mu kami. Na loobin mong buong habag na ibinuhos mo sa aming puso ang biyaya ng Banal na Espiritu. Sumasamong dinggin mu kami. Na iyong iingatan at papalaganapin ang mga samahang nagbubuklod sa iyong ngalan. Sumasamong dinggin mu kami. Na iyong marapating kami pagkalooban ng tunay na kapayapaan. Sumasamong dinggin mu kami. Na iyong marapating kami pagkalooban ng pananatili sa biyaya sa banal na paglilingkod sa iyo. Sumasamong dinggin mu kami. Na iyong marapating kami iligtas sa maruruming isipan, sa mga tukso at hibo ng demonyo at walang hanggang kasawian. Sumasamong dinggin mu kami. Na iyong mamarapating isama kami sa mga banal. Sumasamong dinggin mu kami. Na iyong mamarapating kami ay dinggin. Sumasamong dinggin mu kami. Kordero ng Diyos, nakakawala ng mga kasalanan ng sandaigdigan. Pakinggan mu kami. Kordero ng Diyos, nakakawala ng mga kasalanan ng sandaigdigan. Pakapakinggan mu kami. Kordero ng Diyos, nakakawala ng mga kasalanan ng sandaigdigan. Maawa ka sa amin. Sinasamba ka namin, O Kristo, at pinupuri. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay tinubos mo ang daigdig. Gloria in excelsis Deo. Tumayo po tayo. Karing tau keyang kaluguran, ligaya. king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen, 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 amen. Ligaya ning Dios, kekang mataas a kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya ning Dios, kekang mataas a kapayapan, karing taung, karing taung, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O mabie ming Dios, tune kang malapit kekami karing tula mi't pagsalbat. Ipagkalub mu kekami ring mata ning kasalpantayanan, at ing lugud manakit king misyun a binie mu kekami king bie, ing tetagan at grasyang ganap kaniti. Pagkaluban mu keng sapat a panimanman, manakit king pamangailangan ding taung daraing king kaplas ning lub da, o king katahimikan daralan kasakitan. Ban ayatad mi karela ing pakayap mung lunus at pakalulu, at atayid mi la papunta keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Iyuli ku lang ibat king norteng labuad at tipunan ibat karing sikoti ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikiak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatayran. Tayran ku la karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab, uling anti kung tatang para king Israel, at ing Efraim ya ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Ikanta taya pu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. depat ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang menakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune ping makapagmulala ing depat na para kekami. Masaya kaming e mu nanu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Minawa ke sang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran, karing mangalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Gul a bageng depat ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Itamu ngan pu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu. Mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning ya mismu atin yang miyayaliwang kaynan, malyari yang makirame karing alang balu at karing milisya king dalan. Paul na ning ya mismu mayna ya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman i Kristo, e na binye king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iti king Dios a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesucristong kekatang Talapagligtas, pinawi na na ing kamatayan, at pigdala na katamung bie kapamilatan ning keyang ebanghelyo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne Jerico i Jesus kambe da ring alagad na ampon ding dakal a tau, ing metung a lalaking bulag, i Bartimeo, a anak nang Timoteo, makalukluk yang magpalimus lele na ning dalan. Inyang dimdam na king i Jesus ning Nazaret, lalabas ya, migmula yang kinulisak, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Binawal de ring dakal at inutus da king manaimik ya. Dapot lalu nang sikan ing siwala na, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang ye i Jesus at sinabi na, "Ausan ye." Inya inaus de ing bulag, "Magsaya ka," ngara keya, "talakad ka, uling payaus na ka." Pelugse ne ning bulag ing keyang balabal, paluksu yang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitang nang Jesus keya, "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" Nganang mekibat ning bulag, "Maestro, buri ku, manakit ku sanang pasibayu." Nganang Jesus, "Dale, mako na ka. Uli na ning kasalpantayanan mu, kinayap na ka." Kanita mu rin menakit ya at tikyan ne i Jesus king dalan. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malisangan a sisilim pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Okay kayu pa pu? Malisangan pu. Yan. Pwede yu pung pakitapik pa ring kasiping yu. Bang kanita migising la, nung mitutundu la, pauli na ning lisangan. Sige pu, pakitapik yu pu ring kasiping yu. Yan. What are the opportunities that you lose? And now you are full of regrets because you did not grab them. Nanu na ing oportunidad ing dinatang king bie mu a pagsisian mu ngeni, uling e mu sinamantalanan anyang atyu ya? Ing manghinayang ka, uling e me semantalanan anyang akwa me pa. Opportunities that you lose because you did not grab them. You lose them because you did not grab them. Ita pung kaluguran ku, anyang misan mig-reunion kami bayu ku ma-ordain. Kaybat ngana kanaku, "Among, balu mu, karakal ku na sana pamakitagun dinatang king bie ku. Pekasimple mu. Anyang misan nakayarap ke i Marian Rivera, kalagu na pala king personal. Bisa ku sanang pa-picture kaya. Oneng mikelangan ku, merine ku, mitakutan ku. Uling pota pisabian da ku ring tau, pota kutyan da ku. Among, balu mu, I lose the opportunity to be with her. E mayabang semantalanan ku, Among. Atin ku sanang remembrance kaya. Uling e ku balu nung kapilan ke akit pasibayu." Itang metung a seminarista, kaklase mi ya, year 2015 or 16, anyang datang ya ing kekatamung Santo Papa keni king Pilipinas, i Pope Francis, anyang dinatang ya. Ining kekaming kaklase kikyak ya. Uling ngana, atyu ne ing Santo Papa. E ku balu nung kapilan ke akit pasibayu, te tamu ta karin, Quirino Grandstand, pa-picture tamu kaya. Let us grab the opportunity, ngana. Samantalanan tamu kabang atyu ya kekatamu, kabang malapit ya. Oneng uling atyu ke seminaryo, bawal ke lumwal, e ke pwedeng munta. Mewala itang oportunidad, e mi ikwa, kalapit na namu, atyu ne king mismung bansa. Pero we were not given the chance to see the Pope personally, in person, to even experience the holiness that manifests in his person, in his personality. We lose the opportunity to be with the Pope, the representation of Jesus here on earth. Ngana, mapang semantalanan tamu. We lost the opportunity because we did not grab it. King kekatamung ebanghelyo ngeni, nung pansinan ye, saktung-saktu ya ing mebasang ebanghelyo king mismung panyatang na ning kekatamung ngening pagdebosyun, ing Poong Jesus Nazareno. Uling kabang lalakad ya ing Ginu papunta Jerico, nganang makanyan, ating metung a bulag, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." i Bartimeo, metung yang bulag, manyawad kalam king Ginu. Baluan yu pu, panigaralan tayang bagya ining sasabian na ning ebanghelyo. In the Gospel of Mark, before Jesus facing his death and resurrection, his passion, death, and resurrection, the last miracle that will happen in the Gospel of Mark is the gospel for today. O ini ing tauling mala a gawa na ning Ginu, bayu ya marap king kayang kamatayan papunta karin king Jerusalem. Papanakitan neng pasibayu ing bulag. At ing bulag a ini, nung pansinan ye, sasabian da pu ring aliwang talasulat, ding aliwang memagaral king Biblia, ing e ne man bulag kanita. Anya pin ngana, nanung buri mu? Anyang kutnan ne ning Ginu, nanung buri mu? Bisa ku pu sanang manakit pasibayu. Nung bisa yang manakit pasibayu, buri nang sabian kanita, manakit ne. Dapot mebulag ya due to different circumstances and instances in his life. At atin metung a paralan, atin yang metung a gewa ing bulag a ini, a mekayakit king kanakung pansin. Nanu ita? Anyang damdaman neng lumabas ing Ginu king arap na. At anyang daramdaman no ring taung sasalubung king Ginu, migpapansin ya. Mengulisak yang mengulisak. E wari patuknangan de o teka manahimik, ngana. Migpapansin ya. Ginawa yang iskandalu. Bang kanita damdaman at akit ne ing Ginu. Isipan ku nandin, anyang lungub ya ing imahen na ning Nazareno, aliwa ing pakiramdam ku. E ku balu nung ikayu man a sinalubung. Maybug kung kumyak, maybug kung saya, e ku balu nanung pakiramdam. Uling kabang lalawen ke, I even imagine and realize how painful it was when he faced his suffering. Anyang pupusanan ne ing krus na. At kaybat kabang lalawen ku la reting mamuat, ating miyaliwang facial expression sing malilyari karela. Ating mapagal a mapagal, ating magkasakit, ating masisipit, ating maybug neng gulabak, pauli na siguru ning panamdaman na. Mekad oyni mu naman siguru ing panamdaman na nitang bulag anyang damdaman ne lumabas ing Ginu. Atin yang aliwang pakiramdam. And he did not lose that opportunity to experience the miracle of Jesus. Nanung gewa na? Megpapansin ya, kinulyo yang kinulyo, megiskandalu ya. And I think that is the best way for us to be noticed by Jesus. Papansin tamu king Ginu. Let us grab the opportunity to experience even the miracles that Jesus is giving to us. Let us not lose the opportunity to encounter even the healing, the divinity, the very presence of Jesus in the image of the Black Nazarene. Samantalanan tamu ing pamakitagun, ing oportunidad a dumalo ya ing kekatamung mismung Jesus Nazareno keni king parokya, ban kanita pakiramdaman ding miyaliwang panalangin, at ban kanita itamu man panamdaman tamu ing kabanalan at pamipakayap a daralan na kekatamu. And the very message of today's gospel is this: when opportunities comes, grab it. Do not let it pass. You hold it and do not take it for granted. When opportunities comes, samantalanan me, subukan me, luban me, takman me, at puntalan me. Kanita, ala na kang pagsisyan pa. Uling balu mu, when opportunities came, you even give your best to try it, to experience it, and to even feel it. Ating datang a obra, ating job fair. Why don't you try? You grab the opportunity to pass your resume. Atin na namang bayung pamag-take a board exam. Once again, grab the opportunity for you to be licensed professionally. Atyu ya karin ing kapatad mu, e me kasabi. Kabang maganaka ya pa, kabang good mood ya, samantalanan mu. Male mu, mikasundu kong pasibayu. When opportunities comes, grab it, hold it, try it, and do not lose it, so that we will not regret. We will never regret anything that we did not grab. Uling ing grasya na ning Apung Ginu, ing kayapan na ning Dios, daratang karing ordinaryung paralan. Daratang karing panaun a e asahan, at daratang karing pamakitagun a e tamu panenayan. I hope you will not lose the opportunity in these coming days to experience the healing, the graces, and the very presence of Jesus in the image of the Black Nazarene. Kalupa na ning bulag king ebanghelyu, samantalanan tamu. Samantalanan tamu ing pangaatyu na, samantalanan tamu ing grasya na. Grab it, do not lose it. Just take it and hold it. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Idulong natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno ang ating mga kahilingan. Taglay ang matibay na pananampalataya, tapat na pag-asa, at maningas na pag-ibig. Ating itutugon sa bawat panalangin, Mahala na Poong Nazareno, kaawaan mo kami. Mahala na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. Upang ang Eukaristia, bilang alaala ng hirap at sakit ng mananakop, ay maidulog sa atin ng wagas na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. Upang ang panalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani ay mag-anyaya sa atin ng pagkahilig sa panalangin na mabisang lunas sa lahat ng karamdaman ng tao. Manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. Upang ang hirap at sakit na tiniis ni Jesus Nazareno sa hukuman ni Caifas at Pilato ay samahan natin ng ating hirap at sakit, manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. Upang ang kanyang koronang tinik, damit na purpura at krus, magpaalala sa atin na ang kanyang mga aral at simulain ay dapat maghari sa ating isipan, angkan at lipunan. Manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. Upang sa bisa ng pagpapasan ng krus ay matuto tayong makiramay at makihati sa mga kahirapan at tiisin ng kapwa. Manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. upang ipagpatuloy natin sa ating buhay ang kanyang hirap, kamatayan, at muling pagkabuhay sa pamamagitan ng ating pag-iwas sa kasalanan at pagbabagong buhay. Manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. Upang tulungan tayo ng mahal na Birheng Ina ng Apiz na maging tunay na larawan ng kanyang anak sa isip, wika, at gawa, at makamit ang ating kahilingan sa Poong Nazareno. Manalangin tayo. Mahal na Poong Nazareno, kaawaan mo po kami. O Panginoong Diyos na makapangyarihan at mapagmahal, ang mga ito'y ilan lamang sa aming mga kahilingan. Marami pa po kaming kailangan. Ang bawat isa ay inilalapit namin sa iyo, aming Diyos, sa pamamagitan ng Poong Jesus Nazareno, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Thank you. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at pustan mung ing kekang kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan. At inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan at balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalugduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka ping banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono, at deting pamilya mung tinipun, ban kanita makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu kapamilatan na niting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ning pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang ding apostol, lalu-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, samantalanan tamung mamaus king Ibpa tamung atyu banua, kapamilatan na ning panalangin a tiru nang Kristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kaynan at pamikasala, nune pansinan mu ing kekaming katapatan, ing kayapan at kabanalan na ning kekang banal a kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Anting metung a pamilya, ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a kapabaluan. Mumunang dili pu, buri ke mung i-report kekayu, ipabalu ing kekatamung financial status out of September 2024. Ing kekatamu pung total collection anyang milabas a bulan, 470,701 pesos. At ding kekatamu pung expenses, mumuli la king 312,447.14 centavos. At ing kekatamu pung remaining balance as of September 2024 is 158,253.86 centavos. So, ita pung remaining balance, mapit na ya into 50-50. So, mitagan pu 79,126.93 centavos. Deta pung 79,126.93 centavos, mi-add la karetang kekatamung pera king bangku. So, ing kekatamu pung general funds o cash in bank as of September 2024, 3,518,515.16 centavos plus 79,000, deta pung in-announce ku nandin. Kaybat pu, rening kekatamung funds, dening kekatamung pondu, maka-divide la king cemetery funds, vocation funds, kaybat king BUB. Atin la naman pu karetang plaka, retang kekatamung scholarship programs, at miyaliwa pang proyektu ning kekatamung parokya. At dakal a dakal a salamat pu king kekayung alang sawang suporta at saup para karing kekatamung programa at proyektu para king ikasaplala ning kekatamung parokya. Kadwa, ing kekatamu pung sementeryu, ongoing ya pu ing construction at development programs na. Nung atin pung bisang mamye simentu, bakal, balas, graba kekayu, pwede ko pung makipag-coordinate king kekatamung opisina o kaya kekami at karing mamuntukan ning kekatamung parokya. Sana pu, saup-saup tamu para karing miyaliwang proyektu at programa, para karing ikasaplala at miyaliwa pang pamangailangan ning kekatamung parokya. Katlu, buri ku la mu pung ipabalu kekayu mu naman deting miyaliwang aktibidadis karing daratang a aldo kabang atyu ya pu ing imahen na ning Nazareno ning Quiapo. By the way, ini pung kekatamung imahen, authentic yang ibat king Quiapo. Selusun de pu nandin alas 9 karin king Quiapo Shrine, at ila pu ing dadalo king kekatamung parokya. At bukas alas 9 ning abak, magmisa ya pu keni ing metung karing pari na ning Quiapo Shrine, i Reverend Father Rufino Sescon Jr. Yapin pu ita ing akakit yung magmisa neng alas 4 ning galing aldo, istung maka-live ya ing Quiapo Church. So, bukas pu, ing kekatamung visiting hours, magumpisa yang alas 5 ning galing aldo, angga yang alas 8 ning abak. At ding kekatamung misa, ila pin pa murin pu ring kekatamung Sunday Mass schedules. Pangalunis, ing kekatamu pung pisamban mibuklat yang ala 1 ning ugtung aldo, at mag-umpisa ing estasyun na ning krus king kabilugan ning Betis, mag-umpisa keni king kekatamung parokya. Kaybat October 29, Tuesday, ing pung kekatamung pisamban mibuklat ya alas 5 ning galing aldo pasibayu, para king pamagbisita, at maganap pu ing alas 6 a abak a banal a misa. Kaybat pu itang alas 6 ning bengi, o gatpanapun, mika mañanita pu king arap ning kekatamung patio ning kekatamung parokya. At panga alas 8 ning abak, misara yang, alas 8 ning bengi, misara ya pu at mayari ya ing pamagbisita king larawan. Panga Miyerkules, itang talwing aldo, ing pung kekatamung misa, itang daily mass, imbes na alas 5:30 ne ning gatpanapun, ilipat taya pung alas 6 ning abak king Miyerkules. Ulitan ke pu, ala tamu pung misang gatpanapun king Miyerkules, uling ilipat taya pung alas 6 ning abak ing kekatamung misa. At panga alas 8, mako ne pu ing larawan na ning Nazareno at ibalik ta ne king Quiapo. Kekayu pung makisanmetung, debotos, debotas ning kekatamung imahen, dakal a dakal a salamat pu king kekayung panyatang at pamakisanmetung king kekatamung parokya. Talakad tana pu. When opportunities comes, grab it. Do not lose it. Just take it, try it, and get it. Samantalanan tamu kabang atyu. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung king kekatamung kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Kayari na pu ning misa at talwing pamamendisyun, deta pung papa-bless imahen na ning Nazareno, pwede ko pung lumapit kening arap, i-bless tala pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun na ning Ginu. Mananu na sanang ing Dios pane na kong ingatan, protektan at antabayanan keng kaba na ning bie yu, iligtas na ko sanang parati karing sablang kaligaligan. Amen. Mananu na sanang ing Ibpa palagi nong pakibatan ding kekayung panalangin at kayadwanan, at saupan na kayung akit ing paintungulan, ing ulaga na ning bie yu at dinan sangkan, bang kanita sulungan ing sablang pangarapan. Amen. Mananu na sanang keng kaba na ning bie yu, ingatan at kambilan na la ring pamilya yu, lalung-lalu na ring pakamalan yu king bie, ding pengari, kapatad at anak yu. Amen. At bendisyunan na ko sana at parating ingatan, antabayanan at pakamalan, dinan sikanan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. E pa man pu yaring misa, ala pa pung final blessing. Panayan tamu pung mayari ing misa. Mag-blessing ya pa pu, e pa pu yari ing misa. Pasuyu pu, mag-insensu ya pa mu pu ing pari, e pa pu yari ing misa. Pasibayu pu, mag-insensu ya pa mu ing pari. Ing misa meyari ne, ume tanang parati king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Deta pung anggang ating imahen na ning Nazareno a papa-bless, pwede ko pung lumapit keni king arap. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa, bendisyunan mu la sana reting larawan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a mamusan king krus. Mananu na sanang kapamilatan da reting imahen, lalung lumalam ing karelang kasalpantayanan. Metung ya sanang pawaga iti bang kanita, akit da na ing karelang kasakitan, metung yang pamakisan metung king kasakitan nang Kristo, king kayang pamagligtas king ketawan. Mananu na sanang deting imahen a reti, rosaryo, krusipihu, Santo Niño at miyaliwa pa, akit da at mas palalaman da pa ing kapanaligan da keka. At bendisyunan no sana ning Ibpa reti ngan, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Manawag.